United Students Union of Karbi Anglong asong pen kachepanglim aputhak West Karbi Anglong DC aphan pinpur alo kepajirdam. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Karlitang Ramsing Ingti aphan Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman, EM lapen MAC atum pen kachekimo. Lanka Police Station angkang Bamungaon along ahem aripi aphan apenan lapen apenan ahem asor atum kachenek. Karbi Prime Time along pen neli Bilobon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. United Students Union of Karbi Anglong asong atum pen Jakong niphai phli arni Hamren Forest Division ahin pen Recreation Park asai keklem patangte pen tangka kachepanglimdet aputhak West Karbi Anglong Deputy Commissioner Debojyoti Hazarika rideng Assam Governor aphan panongsi pinpur alo kepajirdam abirta nangle. Pinpur alo kepajirdam ahut prapjin pen kachepanglim forest asaikhi atum aphan ketarlipon padosi aron ateng pen kangsai padonangji pusi United Students Union of Karbi Anglong asong japo Bibison Teron lapen Jintu Hazarika atum ningje. Lapu West Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen sitame kachepanglim asaikhi atum aphan paderdepin pen kangsai kepadoponji aphan sai dengponpo puta kachechakdun abirta longdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ramsing Ingti Jakong niphai kethom arni arjuding klui pen keso kachelong ajok arong chevoijuilo. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman, EM lapen MAC atum pen Jakong niphai phli arni kachekimo asai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Karlitang Ramsing Ingti penang an arni pen keso kachelong ajok Jakong niphai kethom arni keso kachelangdam adim Dimapur Zion Hospital alongsi arong chevoilo. Karlitang Ramsing Ingti Diphu Lurulangso amekar Langpher constituency pensi independent pen MAC kilik along arjapdunlo. Labangso kilik along chepahaidunsi Revenue EM nangmanlo. Aphi thu Congress ticket pen Lumbajong MAC constituency penta kilik along chepahaidunthusi Agriculture EM nangmanlang. Alangli arong kachevoi birta karjulong pen Lumbajong Langpher constituency arat pen anparta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum ningduk chipirinti. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman, EM lapen MAC atum EM barim Karlitang Ramsing Ingti aphan kachekimo padopon. Non hejong Hojai District, Lanka Udali Patrol Post keparlo angkang Bamungaon along kedo inut ahem aripi aphan aning kaheno apenan Tofik Ahmed lapen apenan hem asor pen anparta apenan adon arap atum kachenek kaholo abirta KAT News along birta nangle. Muslim akhei apinso atum Hindu pu chekrong pen Hindu a-osopi aphan kepaluki alam akimi kalilo. Nihang nirep alongri prekjam ahavar along penta Assam alongri along kedo thip Muslim apinso atum amethang Hindu apinso pu chekrong pen penang inglong akhei a-osopi atum aphan kebai pen amethang abe kachepon lapuson abidi langno keklem arjudun longbomlo. Lasonsi Lanka Bamungaon arong along kedo amek ke-ong Tofik Ahmed anut kaprek a-osopi pen aning kachehang mate kachepangri thuji aphan alam pensi ahem aripi mate apiso aphan penang an arni pen kachenek kaholo kepadopon abirta longdun. Tofik Ahmed Mumbai along ningkan kep an company along kachongdamdam ahut Hindu anim kerim abangphu chekrongsi amen ta Vicky Verma pusi chi-irlo. Lapen non kesung kepho ahem aripi mate Mumbai a-osopi pen chepachinisi aning chehanglo. Aphi thu Kolkata Kali Mandir alongsi Hindu aron ateng pen kachepangri asai ta padoponlo. Ningkan kep Mumbai along kedo ahut rengdok rengni pensi dothaklo lapen arloso a-osomar banghini ta Mumbai dobom ahutsi amahang theklo. Setame Assam mate pinso ahem kachevan aphi Tofik Ahmed ahokpet kopi akhei loma lapen kopi anim kerim abang loma, laso ahut ansi apiso mate kesung kephovek abangpi chinipinlo. Anparta anut kaprek a-osopi pen ta aning kachehang lapen kachepangri thuji pu alam apiso aphan arnivang ta kachenek kaholo le padoponver seta aning chepaningdingsi dodun bor-ilo. Setame aphi thu kachenek thu parpik lapen hem pen kephlung ajok adon kaprek ahem kachepachongdamlo lapen penang an arat atum akerap pen Udali Patrol Post along ta lamhoi pidamlo. Lasi kesung kephovek abangpi ningkan kep Mumbai along kedo isek Tofik Ahmed Hindu pu chekrong chot kali. Non ahut kaprek a-osopi pen kachepangri thuji pura kachenek kaholo kepadoponver aputhak kangsai longvek nangji pu kesung kephovek abangpi pen pherangke atum angno ningje. ঘটনাটো কি, এজনী ছোৱালী, বম্বেৰ পৰা আমাৰ তিনিআলি এটা ল'ৰা, তৌফিক বুলি কয় ল'ৰা এটাই, হিন্দু নাম দি পেলাই, তেখেতে ছোৱালীজনীৰ লগত, হিন্দু ধৰ্মৰ ছোৱালীজনীৰ লগত বিবাহত আবদ্ধ হয়। কলিকতাৰ এটা কালীঘাট মন্দিৰত তেওঁলোকে বিবাহ পাশত আবদ্ধ হৈ পেলাই বিবাহ সম্পন্ন কৰে। আৰু বম্বেত 2 বছৰ, 3 বছৰ ধৰি তেওঁলোকে নৈশ যাপন আৰম্ভ কৰে তাত। আৰু কৰি আজি 1 বছৰ, 2 বছৰৰ পিছত তেওঁ আমাৰ লংকালৈ আহে। লংকাত আহি পেলাই ছোৱালীজনীয়ে যেতিয়া এইখিনি গোটেইখিনি ঘটনা দেখিলে, দেখাই পেলাই তাই আছে পাছে চাইছে, তাই মুছলমান ধৰ্মৰ মানুহ। তেতিয়া ছোৱালীজনীয়ে ল'ৰাজনক সুধিলে যে, "এই যে মুছলিম ধৰ্মৰ মানুহ, আপোনালোকে মোক হিন্দু ধৰ্মৰ কৰি পেলাই বিয়া নিছে।" তেতিয়া ল'ৰাটোৱে দাবী ধমকি দিলে আৰু আছে পাছে যেতিয়া ছোৱালীজনী দেখিলে, তেওঁ কোনো ধৰণৰ ওচৰত মানুহ নাই, ছোৱালীজনীয়ে ভয়তে তাতে গাপ দি ৰাখিলে কথাটো। আৰু যেতিয়াই গাপ দি ৰাখিলে, আমাৰ তিনিআলিবাসীৰ সচেতন ৰাইজে এই কথাখিনি গোটেইখিনি চাই আছিলে আৰু দিশত সচেতন ৰাইজে এজন উদীয়মান যুৱক এজনে স্থানীয় যুৱকজনৰ সহায়ত আজি যেতিয়া ঘটনাটো তেখেতৰ তিনি চাৰিজন ভায়েকে, তৌফিকৰ লগতে তেওঁলোকৰ ঘৰৰ সকলোৱে মানুহে তেওঁলোকে ফাঁচি দিবৰ কাৰণে বাটাম এটাত ৰছী লগোৱাৰ ক্ষেত্ৰত তেনে গাঁৱৰ মানুহে গৈ পেলাই দেখিলে, দেখি পেলাই ছোৱালীজনী ৰক্ষা কৰিলে আৰু আজি তিনিআলি আৰক্ষী চকীলৈ লৈ আহিলে। এতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ হিন্দু ধৰ্মৰ ছোৱালী এজনী হিন্দু নামাকৰণ কৰি পেলাই এজন মুছলমান ল'ৰাই ইয়াত আনি পেলাই এটা সাম্প্ৰদায়িকৰ বীজ ৰোপণ কৰিছে আৰু এনে ক্ষেত্ৰত মুছলমান সমাজে এনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা এটা আনি পেলাই আৰক্ষী প্ৰশাসনক গতাই দিছে। এইটো এটা একচুৱেলি চাব গ'লে সমাজত এটা খুব সঠিক দিশত এটা হেৰি কৰিছে, মুছলমান সমাজ সচেতন হিচাপে ওলাই আহিছে। আৰু এই দেশত এই ল'ৰাজনক আজি আমি প্ৰশাসনৰ অনুৰোধ, এই ল'ৰাজনৰ লগতে ঘৰৰ সম্পূৰ্ণভাৱে তেওঁলোকৰ লগত যিকোনো জড়িত সম্পূৰ্ণৰূপে উচিত শাস্তি পাব লাগে। নহ'লে অন্যথা ইয়াৰ পৰিস্থিতি কিন্তু অসমত এনেকুৱা ধৰণৰ ছোৱালী কিন্তু নিৰ্যাতন চলিয়ে থাকিব, যদিহে এনেকুৱা দোষী। बम्बे में वो हम लोग, वो बम्बे में रहता था, मैं भी बम्बे में रहती हूँ। वो बम्बे में झूठ बोल के मेरे से शादी किया है। और ऐसा बोल के मुझे 1 साल बम्बे में हम लोग रहे साथ में, उसके बाद में इधर लेके आया। इधर लेके आने के बाद मुझे मालूम चला कि ऐसा ऐसा करके, तो मैं डर के मारे मैं कुछ बोली नहीं, इधर रह गई। उसके बाद में शादी होने के बाद सही से दो तीन, ये बच्चा उच्चा होने के बाद में ये मार गारी करना चालू किया। मुझे बोलता नहीं रखेगा, दूसरा शादी करेगा करके। उसका नाम क्या है, आपका पति का नाम? उसका तौफीक। तौफीक क्या? तौफीक अहमद। और पहले वो क्या नाम बताया था आपको? पहले विक्की वर्मा बताया। हिंदू बोला था आपको? हाँ, हिंदू बोल के शादी किया मेरे को। विक्की वर्मा हूँ मैं, हिंदू हूँ। हाँ। ऐसा बोल के शादी मेरे से मंदिर में किया है, कलकत्ता का कालीघाट का मंदिर में शादी किया है। हाँ। और शादी करने के बाद इधर लेके आया, उसके बाद में लाने के बाद में मुझे इधर मालूम चला कि मुस्लिम है करके, मैं बोली नहीं रहूँगी इसके साथ में। बाद में मैं बोली इधर अगर नहीं कहूँगी ऐसा तो फिर ये लोग मारेगा उरेगा, इसलिए डर के मारे मैं कुछ बोली नहीं इधर। Non malomso apor aphan birta mo ingtangpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Hojai District Lanka Police Station keparlong kang Bhalukmari Professor Colony along Jakong niphai kethom arni inut pangthek thekthe abangphu oso kithipon bor-i alam pen hur chodut. Lanka Bhalukmari Professor Colony Madan Das pu ahem along pen inut pangthek thekthe abangphu api arideng pen arloso a-oso kithipon bor-i alam pen hur chodut. Birta kelongdun ateng ke Uma Das pu abangpi amethang api apo ahem averanda along asopi aphan charbak king pen amek kepajang ahut menmen inut pangthek thekthe abangphu hem lutdamsi asopi aphan kithipon bor-i ahut chesongdun. Sitame Uma Das aphan ari along katengkheng pen areng hu paso pen oso thiponlo. Laso ahut aphi kengkeng plungdun bomsi ase kethe pen kehang ajok meter 200 an bak malom oso tekangsi katphit pusi chinidun. Uma Das pen kethan ateng ke pangthek thekthe abangphu achudinglen lapen ari along prekjam ahormu kachethon ta do pusi pachini. যে বাচ্চাটা আমি দিছি না, এখন ধরে রাখছে, আমার হাতে মারছে। হাতে এরকম পড়ে গেছে, জোরে ধরছে, ধরে টান, মুখে ধরে টান লইয়া গেছে। তাইক 10 বছৰ ওপৰ হালা হুলস্থুলত ইয়াৰ পিছৰজনক প্ৰায় ঘৰৰ পৰা অকণমান দূৰত আঁতৰত নি থৈ গুচি গ'ল। তে আমি চাৰিওফালে গৈ, চাৰিওফালে ফালৰ মানুহ আহিছে, আহি চব গৈ বিচাৰিছোঁ, টৰ্চ মাৰি দেখিছোঁ, জংঘল চংঘল দেখিছোঁ, ক'তো পোৱা নাই। কোনে নিছে বুলি ভাবে আপোনালোকে? কোনে নিছে বুলি ভাবে এতিয়াতো সোপা ধৰা নে কিবা? তেনেকুৱাতো ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু হ'লেও ঘৰৰ পৰা অচিনাক্ত মানুহ এজনে ছোৱালীজনীক মাকৰ কোচৰ পৰা লৈ গৈছে, এইটো চিন্তা কৰাৰ বিষয়। সন্তানৰ নাম কি? সন্তানৰ নাম হৈছে তনুশ্ৰী দাস। কিমান বছৰ হ'ব? 2.5 বছৰমান হ'ব। 2 বছৰ পাৰ হৈছে। Diphu Recreation Park along SAI Complex along Karbi Anglong Sports Association atum pen Football League kepadopon bom abirta longdun. Karbi Anglong Sports Association atum pen Diphu Recreation Park adung SAI Complex along Football League padopon bomlo. Jakhong niphai phli arni kachepate pon lake Pilgrim Club pen Morning Star FC angbongsi pathu ponlo. Kepathu kecheng ahut hin hin ateran kepathu kethekser ajok chedai koilo. Labangso pathu along Morning Star FC atum ball pum thom lapen Pilgrim atum ball ipum si kethap unchot ajok Morning Star FC atumsi kepathu chepahai ponlo. Birta abangke lapu-an si kangton pariklo, kardom.